Rangchani takuk tai bukuk chong. Jeng hanya hai nokbar news mangklik ni bekak tui jeng hanya hai mangklik tui ma payuka. Ko thoma bilai kino kepala oba hai ke manjak nani tongma ba tipra sangai je asai phaikya hangke. Dukho oba hai no nukhungo biriman bilai kin kalai tongkha. Chini mangklik background rok nukhna borong gunang chini takuk Sambhu deporma. Bini tabuk sak sori bebanu dusa bayai. Tei chai nanggai maya. Oba kino tabuk mane onek jengjalo kalai tongkha tar nukhungo. Ga bono boba hai ke jengjaleng kha nokni bekak tui o mangklik no tu nani buskango tubu nani bagai ma phaikya tini. Chago tam rugi tong. Sagari dara tamung mani ni. Ani khaito tabuk hepatitis B tei liver problem ngi tong. Gai ang puila sisilo tlangui naikha. Sisilo tlangui naimani aro hambyangui ang taisa nogo phaipika. Silsoro talang mani kojin ka kha. Silsoro thangmani ang 25 तारिखको थाङ Koj mas rok tong na. 25 तारिख ni ang taisa 26 27 तारिख नगो फाइका 27 तारिख नगो फाइमानि नगो फाइ खिसितै मायांगै ang taisa mandai hospital anio खिसितै फाइना bagui nolda daimano hnoi thangmani poro ano jibisa khamnago horni bisingo no refer kai roka hingka ang jibio 27 tarik ni simi 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tarik porjonto jibi sak hamnago naijak Ke najung mani yagulo doktor ok tamo saka. naijangmani kwbangma test rok khaiben pore ani sago hepatitis B bai liver problem hnoi borokni test manjak hingke tabo ang belai khaino sak sori hamjangui tongo aboni bagui kusuk bermo thangai naijangnani bagui ang hasteni khagonang takuk tai buhuk tongmo kisa help sano karon nukhungo ang khoroksano ajinai Rangchani takuk tai bukuk chong. Jeng thasingni jekili bo jeng phunukmani sini takuk Sambhu deporma tabuk sak sori hamyangai thongro klai tongmani. Hai ko ba kwbangma dal bidal hai ko ba krung thai rogono thangai bo naijakmani sak hamnog rogo. Ke tabuk pointono bini sak sori rok susto ngya hamya khuta ke tabuk hanya hai seng mangklik tini ma phunupio kanrokni buskango tuwoi Lukurok ni thani joto khagnang maya gnang rok jotono tipra sangai jotono khairok mani tongkha hangke hamjak mani tongkha hangke jotono phan baksa khlaiei thancha khlaiei jotono khoksa khongni khlaiei norok Chuba khoba chini takuk Sambhu deporma hamui basanai ke tabuk takuk Sambhu deporma ni bini logini banya koklam chlainai bobo hayengmani prothom puila bobo hayengmani bini rugi bobo hai o koknono chung cherei norokni buskango tubunai phunuknai naitongni hingke do sagari bai tamo bobo hayenglai mani norokni nukhungo chingkai puila hangkai an logini sugar no sugar emne to 4-5 bosor ongkha sugar emne u doktor sak hamno rogo thangya puro hingka hanyo bithi rok da chai sugar insulin rok nabota sugar bithi rok jawi control khai tongo hingkai thanai noben boro hingkai bo sutui ko sangjaka hingkai jongko tlangka kherang baro jong toni khe 10 din borti khai kherang ba hospital gamni pore borok aro suti rok thik thakai rok horoi motamoti hamui phaikya ta suti 10 din ok tong nogo phaikya nogo suti phaikya hingkai suti phaioi ko November December January February March ebo haijora hingkang kanyo tabuk taisa mo hai ungjau kha
hangkai bo pulia hangkai o ko ek mas hangkai sai me yang mayang Apro piu ka hangka mane o biti no chaya da tong mani ya. biti continue sai tong Continue chai tong mani bisingo no hang. sai tong man bising no mo hayang uta On kore. hangkai bo o ko ek din hangkai sai me yang maya lomo kisemisa horogo lomo haita lengjago mo hangkai o election gana uta hangkai election ni bagai yang thanani bo kisa khosor ma hengjago kang bono saka health center ro hindi thangai nei nang mani bo mo songjagya zero mama thangai nai sinai nei bo buirong no songota hangkai zero mama thangai nai nang ka election pai thangsanai a hemang no bo kisa dugui thanga jora naini ni bagai hangkai zero mama emne to bini chate ken tlangkha jeng election gona nani pore next tabo 25 tarik ho seng zero mama thangka asuk bariya ko hangkai zero mama thangoi emara khai borogaro jengno bithirok rohoka naiye yakoi bithi rohoka 2 mas ni bithi rohoka hangkai a bithi kom se kom 2-3 din de chaso hangkai chamani pore khaino botai sa haine hai sutui ko sangjagai khi ko sangjago kha a bithi no chai simali yabo haita o biti no mane chapno kuno mullo mane kuno kri kuno success ngeta ereng ereng haing to hata hangkai horos kang hangkai sutunyani bo sutunyani ekdom kostong jak sukata bo kinarok sajaka o mano hospital to sidi nol thepai sudiri din so hangkai jeng basai sangmai salai ko ma sangroga nogo tongo basai nya phone ro khaile dar sangno phone khai jeng oro mande hospital langkha hangkai hospital langman porengkai borok naikha naiman pore ma oro manglak jeng nongno jibi re pharkai renai nisakai dore pharkai pharpan di nei jeng horni data on thanglai omo haingkha kotonata hangka boro ambulance rokha jengno jeng horni data bo jibi bo refer khaike thangka hangka aro thangoi borti rok khaikya admit nang laikha ta hangka admit man pore hangka boro aro nol baino sutiri tonka emne apruko sutirin ton sutirin tonka nol thangai nol direct kha hangka apruko tambo haing tong rogi ke ko umtui ta bo hok thom hangka sutui ko sa hangka yakong ro durong tong hata kisa to kono mane clearing clearing yata ton pore hangkai aro thangoi komse kom naikha report dong manani to koekdin nang tongkha bithirok sari salan mang rei tonka ta hangkai bithirok roboi thingmote takisa sutui hangkai ongko hangkai borok sao sarjong phai asuk din nol dai tongkha infection nongoi mano khulok sidi sutui ja mano hangkai sar sutui man khangka ba khulok redi hangkai khulogoi tabo khai nol ajaga khulok reka 3-4 din pore hangkai sutui ga tabo ka abato to sutui to tongo haipono sutui ka sak hangkai tabo bo sutui tongta komiya hangkai borok thui blood dok na wa ko hangkai borok sao ta report to hepatitis tongo hangkai sugar ta gene continue ongja kai bisu rugi tong hepatitis bi tongo hangkai sugar tongo jaundice tongo ni sauta hangkai sugar bo apor ka level bangja hangkai tabo ha liver to infection khano ni sawa apor ko pule apor ka liver saimi abla bro haita hangkai lo taisa report jengno barbar nabla hangkai apor ka liver bo infection ongja kaisen daratuni bebang no ling baikha ni sawing nongno bo sugar patient rok bisir bang no mo hairok nongo ni sauta norok mane joto thaiyo no se joto sakham nogon se norok thangai obahke naijongmani bisingtui norok ni nok nu khungole sabo choleri tonka aw sini nogo to asol tangnai bosi hangkai bo sutang malia tai sang bini logi bri nai bang bin logi mangsi mai songoi chanai phano se gri khata nogo mo hayo basang khata ani basa to khorong nai sakham no rogo tongprogo sau machuruk tun tongka anok ni ko ani buprang juk song ani dara song ro ba ke no bowaisa bai song ro komoi song ro phailai asuk jara help phai sari ngai asuk jara suti hai gecho hangkai norok suk 2-3 mas mane kwrwngai norok naijagi tongmani norok ni rangri rok busurok baikena aw rangri rong ni khaito baikha je sini tongma tui rong ni bisingo jotom baikha honmano musuk rok 17,000 ka phalga ba success nya jotom baikha wag rok tongma bo phaljaka gadugani kisemisa jotom baibekha am hairok ta malmata bebang tongmaro bebang musuk rok bo phalga musuk rok phalga busurok thangkana hisabo to 1.5 lakh rok to thangka 1.5 lakh o hain tuk tak bai ka bo hisab khaijak yatana pran 3-4 lakh rok abone sikang kai to abono to romli ya tabu je maje mani abone migrom khata haida gatabo hastin lukurok no tangni logini obo hai je thongrok klai tongmani
sakshori najagui maya rangri kwrui tabuk thongro klai tongmani bwkhaktwi lukurokno nini kwchar mung tamo tongmani. Lukurokno kwchar mungkha bono ang je kha kaham kha gwnang takhuk bukhuk chong ani bwsaino jodi no chuba mani tongkha bongni help ni bisingtwi ani bwsai hamui bachao nang poitokhaio. Tamni hwmalaya o jora chini rang rok kwrwiba je bithibre esek dam 10,000 rok 15,000 rok riro hingkai o jora ang paina phano jani sago phan kwrwi rangri kraisi paijak hingkai ani bwsai hamna phano hamui manglak mohai rok ta hingkai bo kisa chuba khaiba a bithibre damno phano paiyui ang bono use khairike success wngna nang poitokhaio ta. Tei kaisa singmung mane norok tamkhe chalai tonglai mani. Bo khaito agi ration ke chalok tongjao. Tabu chalok tongo. Hingkai haifano tabuk bo sori hamyangui tongkhangka ba ko kraising lai tonglai kata. Hingkai nini mungkhe? An bongkai tondoli debroma. Khaboni takhuk tei bukhuk chong norok khnai mankhana obo haino nukhungo khoroksa cholirwnai haika nukhungno mane kaham khlainai joto kisu samung khlainai se obo hai thongse mane tabuk mane obo hai bisinao klaiye haika ba thongro klai tongo hingkhe nukhung tamo wngsunai abono singmung tabuk bihik Anjali Debroma tabuk chawi totra thangya thui Mwktwi thangya Mokolo Mwktwi phwrwi ke klaiye bwsaino nasigui ma tongjaka. Hingkha bono hasteni lukurok norok khairok mani norokni hamjungmung tongkha hingkhe jotono pal khlaiye thancha khlaiye norokni je manchak khoksa khongni khlaiye borokni scanner haika ba chung Google Pay borokni number chung TV ni screen no rirwano o scanner haika ba Google Pay number ayangtwi norok chubadi je manchak khoksa khongnwi norokni chuba mung tongkha hingkhe tabuk bini logini Sambhu debroma hamui kaham khe songchar khlai manai unukti wngnai abo se singmung. Hingkha bono norokno kok kwchar mung tongnai obo wngkha belai kheno bini rogi wngkha kwbangma dal bidal romjagui thangkha mane kaisa mani yagulono dal bidal rogi habui thangkha hingkha tabuk belai kheno swtwinani bo swtwimaya hai wngwi tongkha mane kiyorjagui tongkha ta hingkha obo hai joto borok rokno rogi to manjago haifano obo hingkha belai kheno alaida kuk rogi dal sarok hingkha hingkhe kun problem ungla khamo hingkha rogi wngkha abo dal bidal romjagui thangkha bini oro sago oni bagui se joto lukurokno ok mangplikno ma phunukchio hingkha tei borokni nukhungo mal mata jaga jumi wngthung bebak no je tongmani bebangma phalbaikha to bo phano se rang puchukrui ma Liya o rang bai se joto kisu borokno mwthangnani narwknani hingkha rangri kwrwi hingkhe ahaikeno thwi paibainai chini borokrok hingkha abono tabuk nukhungni bisingtwi tabuk changmung kaham machaiya thui Mwktwi thangya omo hai nukhungo jwngjal klai tongo hamya klai tongo hingkhe bo borok chamung totra thangsinai nukhungni borokrok jotono khorokchani daratwi no jotono nukhungni borokrok obo haino dukhu khlaiwi Mokolo Mwktwi klaiwi chamung nungmung kaham chaimaya wngbaio. Hingkha bono paithago ang norokno kok kwchar mung tongnai obono nokbar news mangpili bwkhaktwi joto hasteni joto lukurok jotono kha kwar khlaiwi hamjangmung khlaiwi borokni nukhungno kisa chubalai haika ba phainai phaidi norok phainani hingkha toro klaino oro mandai ko Gurmani stadium ganani ukuluk gana ono takhuk Sambhuni nok boro hinui singkha hingkhano norok sokpainai direct nogo norok phai bo chuba phaimano haika ba norok je TV ni screen no tui chung Google Pay number GPay number mani aingtwi bo chubai mano jara phaina musungnai sakpang nukjagui norok chubana musungnai bo chuba phaimano malai koklam chalaiwi abo se kwchar mung norokno. Hingkha mwsung nung swtwng dinini takhuk Sambhu debromani mangpilikni phunukmani nokbar news mangpili bwkhaktwi hingkha naitongmani rokno rangchakni takhuk tei bukhuk chongno norok comment ni bisingtwi sunghodi tei chubanani khlaidi naitongmani rokno jotono paithago hambai khulumkha.